sauf Télosa. Kuule, ja see peab tööd ka tegema või? Ümbervalge. Ma me vaatasime seda ühte suurt long run'i sisse ka tead. Et paras haarem oli seal. Või noh, niuke elamine. See tross hoiab kinni, kui oleks läheb keskelt see diisel. See oleks vaja nüüd tuvastada, mille jaoks see on. Mingi automaatika. Kuule, me kuulisime ennem, see üks Scania käis mingi 730 siin kuskil. See sama, jah. Eesti kuulegi, kui käib ja siis see tibi seal vajutus. Ma mõtlesin, et Kojamäe mootorid käivad, aga Kojamäe seisid. No Eesti, jah, ei kuule, jah, üldiselt käib. Nii et ümber vaikne pill. Sellel ei ole see päris õige hääl. Minu mõnes. Liiga palju on igasugused takistavad tegurid sees. Ei, aga tal on 730, aga võibolla ongi sükki hääl. Näe. Ja see tibi on siis selle auto juht. Aga huvitad, et tal ei ole seda kuradi kompressori lõpsu ka sees? Jah. Ei. No mine kuula! Aga kompressor on taga ju hoopis! Noh, käi nii kõmbris masin kure! Ei, aga seda kompressor lõpsa, seda ei ole! Kule! Vaata nüüd, kule! Jah. Ah, Tiil Salu, siin on võibolla 460 vahel, nüüd 500. Ma võibolla kõik jääb praegu, siis on mulle töö viinud. On soe ka või? Jah. Jaa. Paadi, jah. Nendes ma tegin ennem filmi ka. See on nii kodu, kuidas sa ütled ite või? Idu. Jaa, see nüüd on idu või? Ja siin käib mingi disko ju. Suusabaasis on tantsupidu. Täna on siin disko. Kuidas see ei? See on see rahvamajandussaavutuste näitus. See on rahvamajandussaavutuste näitus, jah. Ütleme, see on see üldne pill. Jah. See on väga ilu. See on väga üldne pill, jah. Aga see on Till Salu ja Tavai. Ei, ma vaatasin raagatud astu. Ma vaatasin, võibolla peab kaardiga natuke välja midagi võtma. Aha. Kohe ära. No ma arvan, et pool mammid alla ka ju innast. Joo, nii on nagu ikka. Te pakun teil paar suitse ja kõik rada. Aga Kenmoodi paneeli ma nägin seal üle eelm kuskil seal. See oli ka kõva. Tümps oli. Ah, see all või? Ei, mingi torn oli seal. Kenmood torn oli tehtud ühe auto taga. Samuti torni siis nagu... All olid ümmargused supakad, siis üleval oli võim ja siis need diskandid. Ah, jah. Niuke rataste peal niuke asi sõitis. Kaua ma nüüd filmin seda? Näe on mingid mela. Häh? You get a hard on for this. For this one.
Of course, I have to hold my hands there. Vot nii. Ja oleme näe, siit need prosed tuleks nüüd ära ka mõmmida. Neid saaks ka. Vata selle panna, jah. Disko tuled või? Uskimalt, et vaik näel on, ma ei kuulit. See on ütleme nagu käimuga 500. Aga vaata, võibolla see terve roostava kovakas on seal sumbutaja. Ei, seda ma mõtlen, kus kuradi kaasiga. Jaa, see keskel vaata. Ei, see on õlipook. Ei, no, aga võibolla annab kaas.